Иртнӗ сасӑлав вӑхӑтӗнче пӗтӗмлетӗве витӗм кӳрекен пӑтӑрмахсене шута илмен пулин те суя тата иккӗлентерекен пӗлтерӳсем пулнӑ. Сӑмахран, Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи ватӑ кинеми тӑванӗ пулӑшнипе сасӑланӑ видео интернетра шӑв-шав ҫӗкленӗ. Пӗрисем ҫакна йӗркесӗрлӗх теҫҫӗ. Тӗрӗссипе вара кунта саккуна пӑсни ҫук. Анна Терентьевӑпа Татьяна кинӗ интернетра палӑрасси пирки шутламан та. Вӗсем иккӗшех пурӑнаҫҫӗ. Кӑҫал Анна Ильинична патне Шуршӑлти суйлав комиссийӗ киле пынӑ. Куҫӗ япӑх курнипе кинеми кинӗнчен пулӑшу ыйтнӑ. Шӑпах ҫак саманта ӳкерсе илсе интернетра вырнаҫтарнӑ та. Чипере холхисем илтеҫҫӗ тет, чика хытӑрах калап тӗкки ан кӑшкӑрма ҫине тет. Холхи ман илтет, куҫӗ курать тет, урасем утаҫҫӗ, алӑсем ӗҫлеҫҫӗ, картошка тиксӗмрах лартӑмӑр бабушкипе. Соседсем тӗлӗнчӗҫ даже. Пока вӑй пур тет, мӗн тусларас ман тет. Вот ҫавӑн пек тохрӑмӑр, выбор суляма тоже. Манан юлмарӗ, манан юлмасть ниҫта та. Пӗрле ҫӳрепӗр. Суйлама пулӑшрӑр. Да, суйлама пулӑшрӑм. Тӗне пуҫӗсем пока ӗҫлеҫҫӗ. Хӑех суйларӗ веҫ. Тӗп суйлав комиссийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑнта йӗркене пӑсни ҫук. Саккунпа килӗшӳллӗн, суйлавҫӑ сывлӑхӗпе хавшакрах пулсан ӑна тӑванӗсенчен пӗри пулӑшма пултарать. Ҫавӑн пек ватӑсене килте пулсан та, участокра пулсан та пулать вӗт-ха ҫын хӑшӗ куҫӗ япӑхрах илтӗнет, хӑлхи куҫӗсем япӑхрах кураҫ, хӑлхисем япӑхрах илтеҫҫӗ. Эпир вара хамӑр член комиссийӗ эпир вӗсене пулӑшмастпӑр. Наблюдательсем участокра пулсан пулӑшма юрамасть. Вара вӗсене е тӑванӗсем, е урӑх избиратель пулӑшать. Тен, вӑл куҫӗ курмасть-тӗк вара ӑна килтисем ытларах ҫамрӑк килекен чухне килтисене калапӑр, вуласа пар списокпа тепӗр кам мӗнле кандидатсем пур, мӗнле партисем пур. Усал туни мар вӑл, закон нарушать туни мар. Ҫавӑнпа эпӗ шутлатӑп, пирӗн ҫак суйлав чиперех иртрӗ. Кунта темле пӑтӑрмахсем пулмалла мар пирӗн. Республикӑри Тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков Анна Терентьевӑна иртнӗ сасӑлава хастар хутшӑннӑшӑн тав хучӗпе чысларӗ. Эсир ыттисене тӗслӗх кӑтартатӑр терӗ. Кинемишӗн Шупашкартан хӑнасем ҫитни паллах кӗтменлӗх пулчӗ. Апла пулин те ӑна ҫакӑн пек тимлӗх уйӑрнишӗн вӑл хӗпӗртерӗ. 93 ҫулти Анна Ильинична ҫулӗсене кура мар хастар. Ҫӗршывӑн кун-ҫулӗпе яланах кӑсӑкланать. Хаҫат-журнал вулать, телевизор та пӑхать. Ҫывӑх тӑванӗсем тӑтӑшах Терентьевсем патне килсе ҫӳреҫҫӗ. Сӑмах май, Анна Ильиничнӑн тӑватӑ мӑнук тата сакӑр кӗҫӗн мӑнук. Ӗҫ ветеранӗ нумай ҫул колхозра вӑй хунӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче тылра ырми-канми тӑрӑшнӑ. Патшалӑх умӗнчи тивӗҫе малашне те пурнӑҫласчӗ, тет. Пӗр выбортан та юлмастӑп, кашнинчех тухнӑ. Кашнинчех каясчӗ еще малалла та те. Ага. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.